JCMP sujere atu Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun foun tenke iha abilidade di'ak no independente. Diretora Ezekutiva Judicial System Monitoring Program hateten, komisáriu foun ba Komisaun Anti-Korrupsaun ne'ebé atu troka Komisáriu Sérgio Hornai tenke iha méritu, kapasidade, abilidade di'ak no independente, tanba instituisaun Komisaun Anti-Korrupsaun atu prevene no kombate korrupsaun iha setór públiku no privadu sira ne'ebé buras iha Timor-Leste. Tuir JCMP, sidadaun hotu iha direitu atu bele kompete iha ne'ebá, bele. Sé-sé de'it, JCMP labele temi tanba ita labele haree husi ema liur, bainhira ita la iha teste ida ba ema ida. Sé-sé de'it bele tuur iha ne'ebá. Importante mak tenke haree ema nia méritu, abilidade ne'e. Sistema ida ne'ebé ke agora daudaun Parlamentu halo, tuir loos ita bele muda ona. Halo ona mudansa, labele ba tau naran votasaun, sé mak barak liu hetan votus, nia mak sai komisáriu. Entaun di'ak atu antes ba votasaun, tanba ita mós Estadu ida-ne'e kleur ona, eziste, no mós KAK loos instituisaun ne'ebé ki'ik. Instituisaun ida ne'ebé ke atu halo prevensaun no kombate korrupsaun ne'ebé ke ita hatene katak iha Timor ne'e buras, barak loos. Tantu iha setór públiku, iha privadu sira kontinua indikasaun ba korrupsaun ne'e. Tanba ne'e, tanba ita-nia governu mós iha misaun ka vizaun ida katak atu halo be buat ida zero ba iha korrupsaun, atu pokoknya buat ida karik atu iha programa ida espesífiku ida atu kombate korrupsaun ne'e. Tanba ne'e komisáriu ida ne'ebé tuur iha ne'ebá loos ema nar-naran de'it, hanesan ohin. Maske JCMP dehan sé-sé de'it bele, maibé di'ak antes ba votasaun iha Parlamentu, di'ak atu bahasa karik uji kelayakan ne'e. Teste tiha lai, harii komisaun ne'e teste lai ema sira-ne'e layak ka lae, serve duni atu tuur iha ne'ebá ka lae. Nia komprende ka lae Komisaun Anti-Korrupsaun. Tanba Komisaun Anti-Korrupsaun instituisaun ida-ne'e papél ida-ne'e atu prevene no kombate korrupsaun. Tanba ne'e, bainhira tuur iha ne'ebá ema ne'e merese duni, ema ne'e iha vizaun ne'ebé di'ak, programa ne'ebé di'ak para hatán ba iha Komisaun Anti-Korrupsaun nian nia objetivu ne'e. Se ita la uji ema ne'e, oinsá ita hatene nia programa ne'e ba oin atu kombate korrupsaun? Oinsá ita hatene katak nia ne'e iha vizaun ida di'ak ba ita-nia rain ida-ne'e? Tanba ne'e tenke iha teste kelayakan, atu nune'e bainhira lori naran sira ba Parlamentu, ema sira ne'ebé husi naran sira serve duni ka atu iha ne'ebá. No ita hotu hatene nia programa ne'e saida. Tanba hanesan dala ida tan KAK loos instituisaun ki'ik. JCMP sujere ba Parlamentu Nasionál atu antes halo votasaun ba komisáriu foun, tenke harii komisaun ida hodi halo teste, nune'e bele hatene kandidatu nia vizaun no programa ne'ebé iha, hodi hatán ba Komisaun Anti-Korrupsaun nia objetivu. Antes ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona proposta husi Primeiru-Ministru hodi nomeia eis-Prokuradór-Jerál Repúblika José da Costa Ximenes ba Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun ba tinan haat, husi tinan ne'e to'o tinan 2027. Proposta nomeasaun ne'e governu submete ona ba Parlamentu Nasionál hodi halo aprovasaun, nune'e bele hahú asume kargu ne'e tanba Komisáriu KAK sesante nia mandatu termina ona. Celina Lopes, Benvinda Ximenes, GMN.